selamat datang di channel saya, Pak Em. Wow, ya sudah tadi ya. Ayo kita akan bercerita. Aku tahu hewan liar. Oke, dan kali ini kita akan nah ini ayo mengenal hewan liar. Hai teman-teman, namaku Dava. Aku senang berteman dengan hewan. Aku ingin mengenal hewan liar. Aku berkunjung ke kebun binatang. Ayo ikuti ceritaku. Nah, ini. Ayo mengenal badak. Aku pergi ke kebun binatang. Aku ditemani ayah. Ayah mengajakku melihat badak. Aku baru sekali melihat badak. Ini, oke. Tuh, ini namanya badak Sumatera. Oke, lanjut. Tubuh badak ukurannya besar, kulit badak sangat tebal, warna kulitnya abu-abu. Badak mempunyai tulang. Apa kamu tahu tulang? Ini tulang. Ini tanduk, oke? Dan kita akan lanjut. Ya, ini adalah badak. Badak makan daun dan ranting muda. Badak termasuk hewan pemalu. Badak liar hidup di hutan. Badak suka berkembang di air. Oh iya, dia suka berendam di air atau berkembang di air. Oke, kita lanjut. Yang suka video ini tolong di like, subscribe, dan share. Oke, kalau subscribe itu gratis. Kita lanjut. Ayo mengenal gajah. Aku senang melihat gajah. Ayah membawa wortel. Aku memberikan wortel untuk gajah. Gajah suka makan wortel. Nah, ini. Oke, dan ini apa tulisannya ya? Yuk kita terangkan. Jumlah mereka semakin sedikit karena hutannya rusak. Karenanya, yuk kita jaga kelestarian hutan mereka. Nah, nggak jelas juga ya. Jelas. Oh, kita lanjut saja. Tubuh gajah besar sekali. Warna tubuhnya abu-abu. Gajah memiliki belalai. Nih, belalai. Belalai digunakan untuk mengisap air. Telinga gajah sangat lebar. Nih, lebar sekali kan? Oke. Gajah jantan mempunyai gading. Nih, gading. Oke, lanjut. Gajah makan rumput dan daun-daunan. Gajah liar hidup di hutan. Gajah senang hidup berkelompok. Maaf ya. Gajah suka berkembang lumpur. Nih, gajah suka berendam di lumpur dengan kelompoknya. Oke, lanjut. Ayo mengenal harimau. Ayah mengajakku ke kandang harimau. Aku senang melihat harimau. Ada 2 harimau. Nih, rasa senangnya. Ini namanya harimau Sumatera dan ini apa ya? Kita lihat. Selamatkan satwa kita dari kepunahan. Ya, buram juga nih. Yuk, kita lanjut aja. Ya. Harimau tidak begitu besar. Dulu harimau berwarna oranye atau loreng nih. Ada warna coklat, hitam, dan putih. Ya. Harimau memiliki taring dan cakar. Cakarnya gak kelihatan sama taringnya. Taring digunakan untuk mengunyah mangsa. Lanjut. Harimau hidup di hutan. Harimau makan hewan lain, maaf ya, seperti rusa, monyet, dan kijang. Harimau adalah pemburu yang hebat. Nih, ini ada monyet, nggak ada. Ini ada monyet, nggak dimakan. Yuk kita mengenal jerapah. Oke, ayahku melihat jerapah. Wah, jerapahnya tinggi sekali. Aku naik di pundak ayah. Aku dapat menyentuh jerapah itu. Ya, ini apa namanya ya. Lanjut aja. Leher jerapah sangat panjang. Kaki jerapah juga panjang. Sangat panjang. Ini endek nih. Bulu jerapah warna belang-belang. Warnanya coklat dan putih. Ya, lanjut. Jerapah mempunyai kuku yang kuat. Di kepala
kepalanya ada 2 tanduk. Jerapah makan daun-daunan. Jerapah hidup di padang rumput yang luas. Ini tanduknya. Yuk, ini jerapahnya hidup di padang rumput, bukan padang pasir. Ayo mengenal singa. Aku sedang melihat singa. Wow, singa itu garang sekali. Aku sangat takut. Aku memeluk ayah. Ini singa jantan dan singa betina. Oke, yuk. Tubuh singa tidak terlalu besar. Bulu singa berwarna coklat. Singa memiliki taring dan cakar tajam. Singa jantan memiliki surai. Apakah kamu tahu surai? Ini surai, oke. Yang betina tidak mempunyai ini ya. Kalau jantan baru punya supaya agak. Ya. Makanan singa adalah daging. Singa memangsa hewan besar lain. Maaf ya tadi saya. Singa liar hidup di padang pasir. Singa memburu mangsa dan berkelompok. Dengan cara berkelompok dia mencari mangsa. Ini betina, jantan. Ada 2, 1, 3. Yuk, lanjut. Oh, dan sampai di sini saja cerita kita. Oke, dadah semuanya. Yang suka tolong subscribe, like, dan pencet tanda loncengnya, share. Dadah semua.